Karbi Anglong Autonomous Council MAC Kiligalong long inquire trok a constituency along BJP a song pensi kache pahai. Karbi Anglong Autonomous Council ang hoy inquire trok along ta BJP atum hai et. MAC Richard Tok Biaphan Kang Thum Karnia Sai Kideng Amar Jivan Diabetes, gastric, piles, lapen blood pressure ason sonaki sopen ke jokilong jiaphan Amar Jivan hinpen mesen adovai nangli tumaphan nangwan pilo Laan chotakalisi pokso pokang kela keleng rikeng kiso ipu aloka chorot pendanglok an kicho thekthia kiso do anta kipami iun bangso Amar Jivan adovai Klarda kachini jiaphan troxy 5A hini trok pho 5A troxy nerkebalong humri lote long ikpo Kardom pini prime time along peni di sami mirinan sepi pini abirtang ton pen chethanam sena Kidamtang pin nanganar ni Karbi Anglong arat kachong hong prong mate Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik ang tek kidamtang wo signify krehiniar ni mate bhom kuruani pangdak pontanglo bang solong kaddu kawe long inquire trok a constituency along ta BJP asong pensi kache pahai pon Karbi Anglong arlo akaprek legislative assembly angkang along BJP pen kache pahai pon ason thak si diphuele angkang long cap a constituency along ta BJP asong pen che pahai pon lo Lason si lakha kep hawar ke hat constituency along pen BJP a candidate Ajit Kumar de kaddu kawe surikre phora pharoner kebra troxy kep a vote pen che pahai ponlo lakha kreisi langpher constituency along BJP a candidate Madhuram lekhe kaddu kawe surikre trokra pharo isira likebra isi a vote pen che pahai ponlo Lason si lakha krehini phuluni constituency along BJP a candidate Kangbura kiling sitami kaddu kawe Suri phora pharo troxira kresir kep awot pen che pahai ponlo lakha cricket hom langhin constituency BJP candidate Billy Mohan Khaklari sitami kaddu kawe suri kre trogra pharo phora trokner kebra nerkep awot pen che pahai ponlo lason thak si lakha krepli korkanthi constituency BJP candidate Raju Tiso pentami kaddu kawe suri troxira pharo ke thomra phokebra sirkep awot pen che pahai ponlo Lakha Kripo Mahamaya constituency BJP candidate Lunsing Teron Penta kaddu kawe suriner kebra pharosir kebra thong kebra isia vote pen che pahai ponlo halapu Lakha Kre Trok Nomati constituency BJP candidate Rite Singh hi penta kaddu kawe suri troxira pharoner kebra pli kebra pho vote pen che pahai ponlo Lason thak si Lakha Kre nerkep Lumbajong constituency BJP candidate Johnny Timong penta kaddu kawe Suri Krener kebra pharo trogra Krener kep awot pen che pahai ponlo Lakha Kreser kep Dhansiri constituency BJP candidate Tilotama Hasnu penta kaddu kawe Suri Kre phora pharohinira thongkebra ser kep awot pen che pahai ponlo Lason thak si Lakha kep Singhason constituency BJP candidate Amar Singh Tiso penta kaddu kawe Suri phora pharoner kebra troxy kebra isi awot pen che pahai ponlo News Report, Karbi Anglong Live. Ingdeng Cricket Home Karbi Anglong Autonomous Council kilik ke padoponang tek ke damtang wo signify krehiniar ni paklang pontanglo. Bangsong tek ke paklang ateng pen Bokajan LAC ang kangar lokedo long troxy a constituency alongta BJP atumsi che pahai pon. Lason si kedamtang wo signify krehiniar ni Bokajan Higher Secondary School achataya long Karbi Anglong Autonomous Council kilik ang tek paklang ponlo Bangso hud Bokajan LA constituency ar lokedo Socheng Thenta Borjan Sarupathar Bokajan Nilip Giopani lapen Duar Baguria constituency apansi ang tek paklang ponlo Kapaklang pon ateng pen Lakha Kre Troxy Socheng Thenta constituency along BJP asong pen Kache rong pipi Lakha inko raisi Borjan constituency along BJP asong pen Surjo rongphar
lakhain ko rahini sarupathar constituency along BJP asong pen kadom terang pi lakhain ko ra kethom bokajan constituency along BJP pen kithurdun madhuria dhekial phukon lakhain ko ra pli diopani constituency along pen BJP asong pen kithurdun straban telenga lakhain ko ra phon nile constituency along BJP pen kithurdun pavitra rongpi lapen lakhain ko ra trop duarbaguri constituency along BJP asong pen kithurdun richard tokbiatum chepahai phonlo Bukajan ben ananterang Karbiang Long Lai. Kidamtang wo signify krehinia ni Karbiang Long Autonomous Council kilik haidet api Duarbaguri aradatum aning karong CPC MEC Richard Tokbia phak Daythor mithanga hemalong kangthum karni patopon. Karbiang Long Autonomous Council kilik angthek kapaklang ponji aphan bokajana long phailakha en eako pen ke ongdung duarbaguri aradatum methanga constituency aradatum kache toidun Richard Tokbe aphan ninga che thepen highway ji busi ke ongdung aradatum chetong dunlo bangso ho duarbaguri constituency apharman Richard Tokbi haitang lopu ke pangdak pen duarbaguri aradatum abangke aning karong kilun ke kan Richard Tokbi haitang lopu ke hang taram pen towar do an rangkhathip ansi dolo Bangso hut MEC Richard Tokbe hin pen lapu an ke ongdung award pen ke pahai pon thegapot duarbaguri aradaphan kachuru pajirpon lapen an parta Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen Dr. Tuliram Ronghang phan setami kachuru alam the pali pon Dr. Himanta Biswa Sarma para pirong government apa itu Dr. Tuliram Ronghang di Tundeli Farm confidence and see Nilfan ticket ongdung abut deglong lo Nali kuana what expensive ini 1840 Kecing sih nali jual baguri pun Jisi ada mela hotel tempo kan combo bin CPDM dikit dalam harapan Arjison Rongphar Karbiang Long Live Karbiang Long Autonomous Council EM Barim Anparta non hedjong Karbiang Long Autonomous Council kilik along Mahamaya constituency pen kachepahaidun lunsing teron asarpi Karlitang kaji ronghang pi blood pressure akiso pen men arong kachewoijoi ajok ke hai aning karong kachipi nangjia porahut mekri meklang pen kidonang EM Barim Anparta Mahamaya constituency along pen nonjong BJP asong pen kachepahaidun MEC lunsing teron asarpi arong chewoitanglo Karlitang kaji ronghang pi kedamtang pharo krisir kebra thong kebra hini aning kansi bangso pirthe nang hachilo lapen pinia langli bangso pirthe along pen kachi otekanga porahut anki ningkan trok sirkepan ata pleng tanglo Kidamtang wo signify krehinia ni Karbiang Autonomous Council kilik angthek kepaklang ponahut Karlitang kaji ronghang pi asopo lunsing teron abangke BJP asong pen chepahaidun si ning karong chipi ponlo bonta pirthe akaya long kopi ko sompone lapen komen tu ahut pone thangnat kachiput hek the ason si pini ada por phai phora achiti malom men MEC lunsing teron nasarpi kache woijoi ajok ning karong pen ningduk nang mantetlo Karlitang kaji ronghang pi alang li sopo aning karong kachipi anta chithekdun longle terlo Karlitang kaji ronghang pi blood pressure ke sopen men ke krep phira jok tong sekot pen sekelang damji aphan pura Diphu Rengpoli Hospital an palelo bonta ke so ke meun edera jok arong chewoi nang koklo Bangsola marjulong si CEM Barim Dr. Tuliram Ronghang MP MLA lapen non MEC kilik ke haidunatum an sitami chitongdun anparda EM Barim lunsing teron adonarap rong berong thak atum anta chitongdun si amekri ke vendun mate aninga pathe dun aphan chitongdun renti dokmuka pen semsing inti Karbiang Long Live tangte pini prime time berta ke lapuan si kang toniklo